بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Alhamdulillah. Medyo tiyu-tiyu ra kami nakabin, maubus natu' na in Suratun Nisa. Yari na kitaniyu sa 157. قوله سبحانه وتعالى: وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. Masi-masi ra man kitaniyu sa in Allahu Subhanahu wa Ta'ala in-explain niya mayta' kiyamulkaan niya in manga Yahudi. Siyabbut sin Allah isa-isa in manga kasalanan sin Yahudi, mayta' kiyamulkaan sin Allah. Ya. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala maluwag in rahmat niya iban magfirah niya. Maluwag in ulung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In ulung sin Allah, kiyatabunan niya in dugal sin Allah. Malaingkan apabila in manusiya' karina kaingat, di' na maingat ulungun, hati niya di' niya kaingatan in ulung sin Allah. Na, amu yadtu in maytabu', la'natun kaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala di ha dunya, sambil pa akhirat. In meaning sin la'nat ini na bukun maglaggu' tiyan. Malayu' kaw sa ulung sin Allah. Malayu' kaw sa rahmat sin Allah. In meaning sin malayu' kaw sa ulung sin Allah di ha dunya, na di' kaniya dihilan sa pag-agama mabuntul. Yan in number one a sign, a wayruun ulung sin Allah kaymu. Way rahmat sin Allah kaymu. Apabila malawa' kaw ha dan mabuntul, di ha babaw sin dunya. Ya, hangkan na, balikan ku, in kada kitaniyu magsambahayang, in duwaa natu' pa Allah, اهدنا الصراط المستقيم. Pasal way na lumabi ulung sin Allah, a dakula' ha babaw sin dunya, ha amu ini panduun kaniya ha dan mabuntul. Ya. Way na isab, dimagpak in la'nat sin Allah kaymu. A sign, ya sa tabiya' na nakapag-agama kaw sa wala' kimugdan. Ya. Ganapan niya pa. Ganapan niya pa. Apabila hati niya biya' mal'un na kaw, kiyamulkaan na kaw sin Allah. In pangatud mu sa pag-agama mu bingkuk, mabuntul. Yan in hambuuk a liya'nat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا آمنا. والله. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Ha. Amuna ini dimagpak in la'nat sin Allah. Apabila baytaan sila pagkaagad kamu ha Allah, awn na agama namu' daan. Apabila baytaan sila sa ayaw kamu maghinang samangi' ha babaw sin dunya. Way man kami naghinang samangi' ka nag-project kami, marayaw in manga pagtabang namu', manga relief. Malaingkan paglubag sin agama wala' kimugdan. Amuna yan, in sign sin la'nat sin Allah. In pangatud mu sa hinang mu, marayaw, malaingkan wala' kimugdan. Sign sin liya'nat ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu manusiya', igan na sa kapir iban Yahudi, di' na katu' taniyu. Mataud katu' taniyu in panghati niya sa agama niya kimugdan. Malaingkan asubuhun mu, hawnu mu kiyawa' sa Qur'an, awn dalil sa Qur'an, atawa wala'. Allahu Akbar. Hangkan na, maluhay tuud, tumtuma niyu, kadihilan ta kamu tape. Sa sawpama, makapagkuwentru kamu sa manga tau wala' kimugdan in agama niya. Asubuhun niyu lang. In yan, agama, piyag-agama mu yan. Kaingatan sin manga sahaba atawa wala'? Katalang. Kaingatan sin manga sahaba atawa wala'? Apabila in bayta' nila in wala', na nagkangingi. Kay meaning niya, kulang in agama sin manga sahaba. Allahu Akbar. Apabila ibayta' nila katu'taniyu may, huun, kaingatan sin manga sahaba. Sunod question kanila. Nakabayta' ba sin manga sahaba katu'taniyu? In biya' ini hinangun kami di' marayaw. Kaya, sawpama ini sambung nila, wala'. Nakapagkuan na isab sila sa manga sahaba. In meaning manga sahaba, tiyapuk nila agama sin Allah. Kiyaganapan na isab in kangi'. Sawpama ibayta' nila may huun, nakabayta' sin manga sahaba, nakarak nila katu'taniyu. Sunod question. Hawnu kitab? Hawnu? Da'a ku na mari kaaturun natu'. Basi ikaw ra in naghinang. Allahu Akbar. Siyu in naghinang? Basi in naghinang sa kitab yan Yahudi. Pamataud biya' na manga kitab panglarag sa agama. Ha, katuran niyu ha, supaya ready kitaniyu ha. Pila adlaw yaun nagsuruy-suruy mari katu'taniyu, nag-training in manga amu ini manga malaw-law, kalaungan in manga agama, nag-training sa bahasa Tausug. Maghinang sila sa kitab bahasa Tausug. Manga maisug tuud. Allahu Akbar. Aw pa hambuuk yadtu, simud pa bay ka magda'wa. Okay, manu, manga baridjuhu ba yaun amu ini manga maisug tuud yaun na. Manga masumud pa manga bay. Pwede ba laung na mag-story? Allahu Akbar. Manga maisug tuud. U manga biya' ini kaisug natu' magda'wa, na mari timindug na in amu ini parkala' sin agama natu' ini. Hati niya, timindug na. Paman, biya' na siya kaisug natu' magda'wa, sumud pa bay. Mata-mata kita ba, mas kaingatan nila in Muslim. Mayu, ayu, ayu buntag, pwede ba mag-story? Maisug. Kita' niyu biya' na maskin manga awn panghati, awn ulama, ustad, di' makaisug magda'wa. Tabi' ara kuman awn kabakan natu' matug lang. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Mataud na. Allahu Akbar. Awn pa yan manga liyanat sin Allah, manga ulama, manga ustad. Labi-labi ra biya' ini naghinang City Hall. Magtabuk lang sa kaji di' mag-indu'. Liyanat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabakan mu. Allahu Akbar. Double-double. Maskin Christian, ikaw awn agreement sa maghinang kaw, di' kaw maghinang, liyanat ka sin Allah. Ini pakaun mu sa pamilya mu, sweldo haram. Pamabiya', naghinang ka sa City Hall, ha? Nagpirma kaw sa maghinang kaw, sa biya' ini. Hati niya, hihinangun mu. Kiyaulungan tuud in manga Muslim, ustad iban manga ulama. Duwa adlaw lang. In DTR 5 days. Iyaw kiyan sin gubirnu duwa adlaw lang ipaghinang in DTR 5 days. Ubus in manga tulibagbag na isab manga ustad, manga ulama kaibanan, di' mag-indu'. Double-double in laknat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Maskin kapir, umi ka nag-agreement kaw, kailangan ituman mu. Kailangan ituman mu, manga kataw-taymanghuran ku. Laknat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pakaun mu sa pamilya mu, miyustak in tiyan sin pamilya mu, kimaun sa haram. Kita' niyu, kita' niyu, amu ini biya', tabiya' ra kumana sa, hati niya bukun hinang niya, malaingkan, awn kabakan natu', ulama, ustad, di' mag-indu'. Tumabuk lang. Allahu Akbar. Nakapakay ini katulibagbag sin utuk niya, in siyulduan kaniya para ha agama niya. Mangindu' sa para sa agama niya. Musti pa mag-indu'. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Di' pa mag-indu'. In daakan kaniya mag-indu' sa agama mu. Bukun agama sin Kristiyan, agama mu. Allahu Akbar. Ha? Hangkan kami kakita' hadja mayu ra marayaw tuud ra i-salvage. Diyagajian para sa agama niya, di' pa mag-indu'. Allahu Akbar. Kaya, medyo sobra ka-ampere niya, sobra ka-ampere niya. Hati niya dirupang mi gobyerno. Allahu Akbar. Maya sin da sin Thaksin natu' yan. Huun. Malaingkan awn agreement. Pinirmahan mu agreement. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na, mikaturun natu', masibit. Masibit in kamuslim natu' biya', masibit. Masibit. Maskin tiyu-tiyu opisina dihil katu'taniyu, bukun tarung. Tiyu-tiyu orang opisina bilang, Allahu Akbar. Bukun tarung. Awn kabakan natu' biya' yan. Kaya tabiya' ra kuman sa manga ulama, manga ustad, tarung in paghindu' niya. Malaingkan awn tuud, kaingatan natu'. Awn. Awn, amu ini nagtatabuk hadja sa sweldo, wala' di ha Davao, yadtu ha Goa, nagtatabuk lang sa sweldo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Biya' diin. Ya. Yan in parkala' niya, hangkan na maha. Allahu Akbar. Di' na kita kamataud-taud kugdanan kasakitan. Kita na isab in mangyu', mika kugdanan magbayta' kita sa hak. Ya. Okay. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. Lamud laung sin Allah, sa mayta' kiyamulkaan ku Yahudi, liyaanat ku. Sambil nakarikaw sa Qur'an in magdub, gairil magdub, magdub Yahudi yan. Kiyamulkaan ku laung sin Allah. Di' pa ha dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Kiyamulkaan sin Allah. Hangkan na masibit na sila sumud sa Islam, masibit. Masibit sila sumud sa Islam. Allahu Akbar. Ya. Kiyamulkaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu masibit? Na khatam. In meaning sin khatam ini, lock. Biya' bay, lock na. Unu duun in tindug nila ha lawm, di' na, pero mamiti na yadtu. Pasal di' na makasud in hak. Di' na makasud. Laung niya, lock. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم. Lock na, lock. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, lamud sa pasal kiyamulkaan ku Yahudi, pasal laung niya, وبكفرهم. Pasal nagkapir sila laung sin Allah kāku'. Biya' diin in pagkapir nila pa Allah? Unu yadtu? Nangayu' sila sa sumbahun nila sapi'. Kaya, ijil, himinang sila sa gold, arag pu sapi', amu yadtu in sumba nila. Kupar. Allahu Akbar. Okay. Na, piyaagad hi Musa sila para magdungug sa pag-istorya ni Musa iban Allah. Na, nagduwaa na isab sila sa in magpakita' kanila in Allah. Di' sila magkagad sa na kani Musa, di' makita'. Kupar isab yadtu. Kita' nila na isab in nasipak in dagat, limabay sila. Allahu Akbar. Nalintas na sila. Nagsirik na isab sila. Kupar na isab. Allahu Akbar. Nagpangkat in pagkupur nila ha daakan sin Allah. Bukun na hambuuk duwa tulu. Allahu Akbar. Hangkan na medyo critical. Apabila in ikaw ya ka makapila na kaw makarungug sa hak. Makapila na kaw makarungug sa pagsambahayang, amuna ini daakan sin Allah. Amuna ini sabab pakaulungan ka sin Allah. Di' da kaw tumayma'. Tagari na in hinangun sin Allah. Hinangun niya na butangan in pangatayan mu sa di' da kaw mabunsi na kaw sa hak. Butangan in pangatayan mu sa mabunsi na kaw sa hak. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. Ha kutika laung sin Allah, dumatung kaniyu ini hak, di' niyu asipun, di' niyu apu ini, di' niyu aturun sa marayaw, di' niyu tabukun. Hinangan ku na in pangatayan niyu laung sin Allah, ha, mabunsi na sa hak. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. Marij ini, di' na, maski unu in piyamaik pa, di' na, di' na. Di' na magkagad. Allahu Akbar. Di' na, di' na, di' niya na taymaun, di' na. Di' na tumayma' sa unu in bayta' mu di'. Ya, yan in style sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maski unu in pagparungug kaymu sa kabuntulan, katarangan, wala' ra man. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kabayaan mu bingkuk. Dihilan ta kaw kabingkukan. Amuna ini maana sin, siyu in panduun sin Allah, way na makalaung kaniya. Siyu in laungun sin Allah, way na makapandu' kaniya. Bukun amu ini automatic, di' mustahil sa way manglaung. Malaingkan ikaw. Apabila in kabayaan mu bingkuk, maski unu in pagparungug kaymu sa mabuntul, bingkuk na in kabayaan mu, na laung sin Allah, go. Iduy na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila na isab in ikaw liyalawag mu katarangan kabuntulan, ha, magdungug kaw kaliyalawag mu kabuntulan ha pag-agama, na laung sin Allah, ha, وعلى الله قصد السبيل، وعلى الله قصد السبيل. Aku in bahala' tumabang kaymu, laung sin Allah, sa kabatukan mu in hak. Wajib kaku', laung niya. وعلى الله. Ini wajib sin Allah. Haba ginawa niya, in tabangun niya in tau naglawag sa hak. وعلى الله قصد السبيل. Allahu Akbar. Ini wajib sin Allah kaniya, ha sarili niya, in tabangun niya manusiya' naglalawag sa hak. Allahu Akbar. Ha? Hati niya in kalaung, iban kapandu' kaymu, ikaw muna in maglawag, maghinang sabab. Ikaw muna in maglawag. Umakita sin Allah kaymu liyalawag mu in hak, na laung sin Allah tabangun ta kaw. Umakita sin Allah kaymu in, maski unu in pagdungug mu sa hak, dapit kaw pa batil, na laung sin Allah, go. Tuna kaw. Allahu Akbar. Amuna yan in, amu ini hinang sin Allah di ha babaw sin dunya. كل يوم هو في شأن. Allahu Akbar. Makita niya sa jamaa in naglalawag sa hak, na laung sin Allah, aku in bahala' tumabang kaniyu sa kabatukan in hak. Makita niya sa jamaa ili, maski unu in pagpandu' di' da, di' na magkagad, pasal duun da sa kabingkukan, na laung sin Allah, in kabingkuk niya 100, ganapan ku 1 million. Amu ini makabuga'. Uri na kaw mangasip sa hak, di' kaw magdungug, in kabayaan mu batil. Na laung sin Allah, 1 million na kabingkuk mu, ganapan ku 10 million. Yan in maytabu'. Hangkan na, tabiya' da kuman aturan niyu ba? Aturan niyu manga magbibid'a, di' magkagad sa hak. Aturan niyu. Ha? Bihaun kabid'a niya 1 million, kunsum 10 million. Yan malaung nan si Ustadz Muslim, malaung niya Yahudi yan. Kuwan sin Amerika. Allahu Akbar. Kakanapan. Allahu Akbar. Yan malaung nan si Ustadz Muslim yan, way nakahati sa kitab. Amu ini kuwan na siya kaingatan niya, hati na biya' babaw-babaw sin kitab. Wala' niya kaingatan in malaum. Allahu Akbar. Giyanapan sin Allah kalaungan niya. Di' na magdungug. Kaya, yan in style sin Allah di ha babaw sin dunya. وبكفرهم. Pasal laung sin Allah liya'nat ku sila. Pasal sin maskin unu in pagpahati kanila sa hak. Di' na man humati. Yadtu, na-lecture ku kabiya'. Yari in ganap ku laung sin Allah. Apabila manga subu kamu mayta' kiyalianat ku in manga Yahudi. Laknat. Pasal laung sin Allah, وقولهم على مريم بهتانا عظيما. Pasal laung sin Allah, tiyukud nila si Maryam sa nagsina. Allah, وقولهم, laung sin Allah, على مريم بهتانا عظيما. Pasal laung sin Allah, kiyamulkaan ku in manga Yahudi, pasal tiyukud nila si Maryam sa nagsina. In iban niya nagsina, si Yusuf, Banu Najjar. Amu ini tau da isab sin masjid sa Palestine. Maglilimpyo, ibadat, awliya sa Palestine. Laung sin Yahudi, sila laung niya naglubak, hangkan na naburu' si Maryam. Allahu Akbar. Hangkan na liya'nat ku sila laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, maskin unu in pagbayta' sin Allah, sa' di' bukun yan zina. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Miracle sin Allah. Allahu Akbar. Miracle sin Allah, kapasal hinangun niya propeta si Isa. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na si Maryam, 17 years in umul niya naburus. 17 years in umul hi Maryam naburus siya. Allahu Akbar. Sa' pa mikari ha Pilipinas, Makuan unu ba yan? Amu ini makakasuan. Kakasuan sa, kuan unu ba yan? Child abuse. Allahu Akbar. Di' pwede bihaun manan, bihaun man yaun kaw sa 15, 17 years in umul niya, ka mabilanggu kaw. Child abuse. Tani manga hukuman na kiyawa' sa utuk ka. Allahu Akbar. Kiyawa' sa utuk ka hukuman. Ya. Ay, na critical na bihaun in manga anak natu', ang asawahun 16, 17. Ipatiyahun mu, mabilang in tumiyaw kaniya. Child abuse. Allahu Akbar. Kani karupangan sin hukuman. Kiyawa' sa utuk. In agama Islam, basta mabalig, go. Maski di' pa mabalig, go. Kita' ba si Muhammad piyangasawa na si Aisha? Pila umul niya? 7 years. Wala' pa nabalig, bata'-bata' pa. Piyangasawa na si Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Marayaw tuud baytaan in gubirnu, kasuy ini hi Nabi Muhammad yan, child abuse. Pasal nangasawa sa bata'-bata'. Allahu Akbar. Kaya, si Maryam, sa 17 in umul niya, di' siya mabaya' matanam mag-standby duun sa bilik niya sa masjid, kahinangan bilik ha masjid, pasal inidihil siya sa masjid. Bali hinangan sin manga imam, hi Zakaria, asawa sin inaun niya, ha bilik duun sa masjid. Pasal nakawa' natu', ini jiyanji' sin ina niya, unu in maanak niya, gumuwa', i-donate niya sa masjid. Pasal in ina ni Maryam, iban ama ni Maryam, maglilimpyu sa masjid. Allahu Akbar. Magsasapu sa masjid, maglimpyu sa masjid. Yan in maas hi Maryam, ina niya iban ama niya. Bali, medyo mananam na, kananaman niya na malaas na sila. Nagpanganduy sa manga anak, "Ya Allah, apabila dihilan mu kami sa anak, i-donate nami' pa masjid. Maskin malawa kami, awn makasubli kamu maglimpyu sa masjid." Allahu Akbar. Way anak! Na! Dihilan sin Allah sa anak. Naburus magtuy in ina ni Maryam. Naburus magtuy. Na laung niya, "Ya Allah, janji'. Amura ini anak namu', first. Janji'. Basta gumuwa', i-donate na pa masjid." Unu ka makabak sa kaikhlas sin manga tau? Tunggal anak nila, i-donate nila sa masjid. Para lang maglimpyu. Na, nanganak na si ina ni Maryam, pagkita, babai. Laung niya, laung sin ina ni Maryam, "إني وضعتها أنثى، وليس الذكر كالأنثى." Kaingatan da sin Allah in anak niya babai, malaingkan namayta' siya, "Ya Allah, problema. Mayta' in sa pikilan ku usug, para makusug siya maglimpyu sa masjid. Malaingkan problema babai. وليس الذكر كالأنثى." Na di' makaatu in babai sa kusug sin usug. Malaingkan maskin biya' tu laung sin ina ni Maryam, tuluy in donation. Tuluy in donation. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita' niyu, ah. Dumunate sa masjid para lang maglimpyu. Allahu Akbar. Na in kita' niyu. Hangkan na maskin tiyu-tiyu hadja, malumuy sa masjid, makatabang kaw mag-ig, dakula' pahala pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita' niyu si Maryam. I-donate na, medyo asibi pa si Maryam, miyatay automatic in ama niya. Miyatay automatic in ama niya. Na laung sin ina, tuluy in donation. Diya niya pa masjid. Pasal anak yatim. Na nag-agaw in tau masjid. Aku laung niya mag-ayuput aku. Na laung sin Zakaria, amu ini amaun niya, bana sin inaun niya. Di' laung niya, magkuan kitaniyu, magbunut. Hisiyu in makabunut kaniya, amu yadtu in mag-ayuput kaniya. Na laung niya, biya' diin in pagbunut? Na laung niya, biya' ini lang. Awn yan tubig duun sa kuan yan. Itilu natu' in ballpen natu'. Hisiyu in makatindug sa di makawa' sin tubig, amu yadtu in makaayuput kaniya. Amu yadtu in style sin pagbunut nila. Na katan sila nagkawa' sa ballpen, in tiru pa, amu in dikit sin dagat yan, pak! Ito tubig. Na kada makatiru, maraas in tubig pa. Halaw, hati niya maraas in tubig. Pagtiru ni Zakaria, pak! Na nakatindug. Wala' na raas in tubig. Na laung niya, "Wayruun, aku in magparihala'." Kaku' laung niya si amu ini Maryam, aku in mag-ayuput. Allahu Akbar. Katan tumilu manga tau masjid, maraas in tubig in ballpen. Kani Zakaria lang in. Allahu Akbar. Yadtu in style sin pagbunut. Magbina na isab sa kani Yunus. Pasal si Yunus na isab, simakat pa bangka', overload, all overload. Allahu Akbar. Awn napagbak nila isda' malaggu'. Isda' malaggu'. Di' nila kaingatan in isda' yaun sa malawa', malunud sila katan. Pasal rugtulud sila sin isda'. Bali laung sin kapitan, in solution lang, ari dumugtul in isda' yaun na malaggu', katutan niyu, umpanan. Hati niya pakaunun sa hambuuk katau. Mesiyu ini pakaun ini, way sa mabaya'. Allahu Akbar. Way sa mabaya' pakaun sa isda' yaun. Na ini baga isa isda' nagsusug, nagsusug na. Laung sin kapitan, mag-us-us na kitaniyu. Sa makapakaun natu' in isda' yaun, ka supaya di' dumugtul. Na nagbunut na siya, nagbunut na magtuy, nagbunut. Naghinang siya manga kasulatan. Iniligut na in amu ini, siyu in mabunut, sulatan siya. Amu ini, siyu in makabunut, sa yadtu sulat yadtu, ipakaun sa isda'. Na amu yadtu in ipakaun. Na nagbunut na in tau bangka' yaun. In nakabunut sa ipakaun, si Yunus. Laung sin kapitan, "La ilaha illallah, marayaw tau yaun kan Nabi." Kaingatan nila in Nabi. Balik! Balik na isab sila magbunut. Kadi' nila kabayaan, hati niya rispitu sa Nabi. Allahu Akbar. Balik na isab bunut. Nagbalik na isab. Damikkiyan na isab si Yunus na isab in nakabunut sa ipakaun niya isda'. La ilaha illallah, laung sin kapitan, mayta' ini in Nabi, marayaw tau in makaun. Balik! Sambil nahinang nakatu nagbalik, pasal in laung sin kapitan, di' pwede yan, marayaw tau yan Nabi. Allahu Akbar. Mayta' pakaun sa isda'. Nakatu. Na laung ni Yunus, "Way na mahinang natu'. Aku na ibugit niyu." Na pagbugit kaniya, nasarang-sarang in isda' yaun. Amu ini nagnganga pak, limintas. Way na minig na in isda', nakalabay sila. Wayruun kiyaumpanan magpakaun sa isda', dugtulun niya in bangka' yaun, malunud sila katan. Allahu Akbar. Yadtu na ha lawm sin isda' si Yunus. Allahu Akbar. Bistahan niyu na kunu' in kakritikal sin tau yaun ha lawm sin isda', way miyatay. In ipaglabugay niya manga tinai. Allahu Akbar. Mayta' yadtu gipunish sin Allah? Pasal sin kulang in sabar niya. Allahu Akbar. Ini para sin Allah, sa hambuuk baryu, magda'wa, magpabuntul. In nakawa' niya udju', puting. Allahu Akbar. Di' sila kaagarun. Na laung ni Yunus, bahala kamu sa buhay niyu. Para dumatung in mulka sin Allah kaniya aku, iligtas ku in sarili ku. Allahu Akbar. Minig duun sa baryu yaun sa way siya diyatungan sin order, sa ikaw wala'. Siya-siya na lang. Na laung sin Allah, medyo critical ka, Yunus. Mayta' na way ka nakasabar sa pagda'wa mu yan. Na amu yadtu in, ini-punish sin Allah kaniya, inipakaun sa isda'. Diyak da isab sin isda' in, ayaw kutkuta, tuun na lang. Kaw kiyutkut sin isda', magjagtag. Allahu Akbar. Tiun. Allahu Akbar. Na, ampa niya kaingatan in tagadusa siya. Way aku laung niya nakasabar. Ampa siya nagduwaa, "لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين." Hati niya, tiyayma' niya in arung. "لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين." Duwaa sin manga tau kiyasipitan. Yan duwaa sin manga tau nagigipit kiyasipitan makaluag. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ha? Balik kiyadungugan sin manga malaikat in tingug yaun. Ya Allah, biya' kakilahan namu' tingug yaun kiyasipitan. Allahu Akbar. Laung sin Allah, huun. Tingug hi Yunus. Kiyaun sin isda'. Allahu Akbar. Laung sin manga malaikat, "Ya Allah, kailangan tabangan." Laung sin Allah, "Huun, tabangan." Pasal in yan na manusiya', laung sin Allah, way pa nakaun sin isda', minit-minit makatumtum pa Allah. La ilaha illallah. Tanya, hangkan na, dakawan natu' duun. Apabila mag-ibadat kaw, makatumtum kaw sa Allah, ha makusug pa baran mu, marayaw parasaan mu, magipit kaw, tumtumun kaw sin Allah. Ugaid apabila duun na kaw makatumtum sa Allah, nagipit na kaw. Na laung sin Allah, bahala ka sa buhay mu. Amu manga biya' na. Amu makatumtum, la ilaha illallah. Nagkukulang da kuman di' da makatindug. Laung sin Allah, bahala ka sa buhay mu, makusug pa baran mu, di' ka makatumtum kāku'. Allahu Akbar. Duun na isab nakawa'. Di' kailangan pakusugun in pagduwaa. Kiyarungugan sin Allah in duwaa ni Yunus, yadtu ha lawm sin isda', yadtu sa katigidluman sin dagat, yadtu ha lawm sin dagat. Laung sin Allah, suwara ni Yunus. فلولا كان من المسبحين. Bukun na siya, laung sin Allah, kawanan ni Yunus, way pa siya nakaun sin isda', matumtum kāku', na duun na siya datungan sin kiyamat. Allahu Akbar. Pasal laung sin Allah matumtum kāku', isda'! Iguwa mu! In riwaya 40 days. In kaibanan riwaya 4 months. Allahu Akbar. Isda' yaun naglihuk, naglawag sa amu ini biya'. Amu ini kid sin dagat yaun, hati niya lupa na, naglawag. Pagnanam niya sa mababaw na, laung sin isda', pak! Biya' ini bumba si Yunus nakabugit pa kid sin dagat. Biya' ba'gu iyanak. Allahu Akbar. Sisipun. Allahu Akbar. Ayun. Ha? Laung sin Allah, kahuy! Piyatubuan sin Allah sa kahuy magbunga. Ha kid sin dagat, wayruun magtubu, timubu in kahuy, nagbunga. Laung sin Allah, Yunus, kaun kaw duun. Supaya malawa' in sakit mu, iban supaya kumusug kaw. Biya' da isab kani Maryam, pag-anak kani Isa, timubu in. Bukun panahun sin hulma, malaingkan laung sin Allah, kay hulma nagpangkat. Allahu Akbar. Yadtu da isab kay Yunus. Miyara ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na amu in nakawa' natu' duun na history. Apabila kaw matumtum pa Allah sa makusug pa kaw, way pa sakit mu. Dimatung in sakit mu, di' na kaw makatindug. Na laung sin Allah, isulat niyu sa kada magsambahayang, lamud siya jamaa. Amu biya' katu' ini, istri magjamaa. Na di' na makakari pasal nagsakit. Di' na makakari magtangis lang, di' na makakari pasal awn sakit niya. Laung sin Allah, ayaw kaw masusa, kada magjamaa, lamud kaw sa sulat. Lamud kaw. Allah, siyu katu' na biya' yan, in tau biya' yan, di' na makagjamaa katu' tanu. Si kuwan na, si Alvarez. Alvarez, jamaa natu' tuud, di' na makakari pasal nagsakit siya. Ayaw kaw masusa. Kada magjamaa kami makaubus, "Assalamu alaykum, assalamu alaykum," nakalamud si Alvarez. Lamud sa listahan. Allahu Akbar. Lamud. Allahu Akbar. Yan in agama Islam. In gubirnu maingat magpensyon. In Allah di' maingat magpensyon. Allahu Akbar. In gubirnu nakaubus retire, pirmaminti na manigaji niya. Pensyon. In Allah di' maingat. Sobra pa in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Asal parayawun mu lang in hinang mu. Ya, ugaid bika sindikatu hinang mu. Mangi', na laung sin gubirnu, way pensyon mu. Maskin retirement, di' mu makawa'. Allahu Akbar. Maskin retire mu, di' mu makawa'. Pasal mangi' in gubirnu yadtu tau pa tau. Na biya' diin in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na, in nahintabu', kiyamulkaan sin Allah in manga Yahudi, pasal gisuspik nila si Maryam sa nagjina. In ini jina niya, si Yusuf pa bunu nangyar, atawa da isab sin masjid. Allahu Akbar. Ha? Bali, ini dihil man ni ina ni Maryam, si Maryam pa masjid donation. In nakaayuput si Zakaria. Si Zakaria ini bana sin inaun niya. 17 years na umul hi Maryam. Ana dalagang-dalaga. Allahu Akbar. Kada madtu in si Zakaria pa lawm bilik niya, ginis-ginisan na prutas in datungan ni Zakaria. أنى لك هذا, Maryam, hisiyu in naghatud kaymu, sa amu ini manga ginisan ini manga prutas? Bukun panahun sin prutas. Laung niya, Allah. Allah in naghatud kāku'. Matalinu na isab hi Zakaria, kaimam sa masjid sa Palestine, matalinu. In yan na isab, katan anak niya, pagguwa patay. Katan anak niya, gumuwa patay. Way buhi' anak niya, maas na. Pagkita' niya sa bilik hi Maryam, paghaturan sa prutas, dayn sa Allah. Laung niya in area ini masuuk pa Allah. Masuuk pa Allah in area ini. Nagduwaa! Ya Allah, naglaas na kami, ya Allah, way anak namu'. Sawpama, ya Allah, kari kamu, di' ka magdihil kamu anak, na hisiyu na in makasubli mag-imam sa pali Baitul Maqdis. Ya Allah, please, dihili kami. Na, in asawa niya, menopause na. In siya, magtungkud na. Allahu Akbar. Dimatung si Jibril. Dihilan kaw anak. Tiyabuk sin Allah in duwaa mu. Dihilan kaw anak. In pangan niya, biyutangan na sin Allah sa pangan Yahya. Ini si Yahya, mabuhi' na. Pasal in katan anak niya, patay. Na laung sin Allah, dihilan ta kaw anak, in pangan niya, Yahya. Unu ini si Yahya, mabuhi' na. Di' na matay. Allahu Akbar. Na laung sin Zakaria, Allah, dihili aku sign. Sign sa burus niya asawa ku. Pasal menopause in siya da isab. Di' na makakaya. Allahu Akbar. Malaingkan makakaya pa kumamas. Amu in diperensya, tumutuman niyu, ha. Biya' da sa lecture ku kaniyu. In babai, biyutangan sin Allah sa menopause. In menopause sin babai sa agama Islam, 40 pa 45. Di' na manganak yan. In usug, maskin kumamas lang, magdaub, makakaya pa. Yan in usug pasal wayruun menopause sin usug, maskin di' makatindug, maburus pa in babai. Yan in style sin usug, ha. In question, mayta' ini biya' yadtu sin Allah? In babai, awn expiration. In usug, wala'. Hangkan kritika si katib ini, maskin magklase katib ini, makakaya pa ini sa hati niya biya'. Allahu Akbar. Mayta' biya' yadtu, manan. Menopause in babai. Amuna yan in ulung sin Allah ha manga babai. Bistahan niyu kunu' apabila in Allah karihilan niya pa kaburus sin babai, maskin naglaas na, di' na makakita' burus gihapun. Unu in maytabu' sa bata'-bata' katib? Naburus, malaingkan di' na makatindug sa kalaas niya, iban di' na makakita'. Naglagura man in tiyan niya. Unu in maytabu' sa bata'-bata'? Makaulung-ulung, eh. Di' na maayuput. Kana-kana in kapayguan niya, dugaing. Basta di' na makakita'. Allahu Akbar. Di' na makaayuput sa bata'-bata', mikamalaas na. Hangkan na tulung sin Allah, 40, 45, stop. Stop. Pasal in hikmah duun, makaulung-ulung in bata', apabila in babai kapaanakun, sa malaas na. Siya mag-iyupu, siya magligu, siya magpakaun. Na. Allahu Akbar. Di' niya makita' in anak niya nahulug. Allahu Akbar. In usug, wayruun menopause, unlimited. Mayta' yadtu? Bukun siya in mag-ipat sa bata'-bata'. Bukun siya in mag-ayuput, magpaduru, magpakaun, di'. In magpakaun, Asawa niya babai. Allahu Akbar. In kaniya lang. Dumihil lang sa tiyan sin babai. Pag-ubus yadtu, way na. Allahu Akbar. Hangkan amu in sikretu. In Allah, biyutangan niya in babai sa menopause. 40, 45. Umika ikaw ha usug ka 40 na in asawahun mu, way na pag-asa manganak. In mayta' kaymu manan, na bagay lang bagay. Bagay lang, Allahu Akbar. Kailangan kamu manga usug, mangasawa kamu, 20, 25, awn pa pag-asa. Awn pa pag-asa. Ugaid umika running 40. Way na pag-asa yan. Way na pag-asa niya. Bagay ra kuman. Bagay. Biya' kalangan in Tausug, may bagay ra kuman. Allahu Akbar, ha? Allahu Akbar, ha? Yan in parkala' niya. Okay, ha? Na, si Maryam, 17 in umul niya, biyudagan na. Pasal in hinang niya hadja magsambahayang dum adlaw. Magsambahayang lang hinang niya. Biya' da isab kay Muhammad, si Muhammad, amu in isung na siya ma-40, di' na siya mahimutang ha lawm sin bay, in kabayaan niya magduman tu pa manga bud. Mag-isa-isa lang siya kabayaan niya. Umatud sa manga bud, umatud sa manga kuwan. Amu in style hi Nabi Muhammad. Biya' tu da isab in style hi Maryam. Madtu sa manga bud, way makakita' kaniya, mamimikilan. Allah, hisiyu na ba pangyari sa langit, u bukun Allah? Pasal hangkan dakula' ibadat pa Allah, in aturun mu in manga makhluk niya, manga dakula'. Allahu Akbar, hisiyu nagbuhi' sa dagat ini, isda' ha lawm yan di' na maubus. Allahu Akbar. Dakula' ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na, duun siya nag-isa sa hambuuk lugar, dimatung si Jibril. Dimatung nagdagbus usug guwapu. Laung sin Maryam, "أعوذ بالرحمن." Magpatiribun aku pa Allah, apabila mabuga' kaw pa Allah, igkari. Igkari, kari aku mabaya' sa usug, amu ini magsuka aku. Pasal si Maryam, wayruun nakakumpit kaniya maskin siyu, way nakakita' sa awrat niya. Wala'. Hangkan na in tawag kaniya sin manga Christian, virgin. Wala', wala'. Allahu Akbar. Laung sin Jibril, "Aku ini daakan sin Allah, diyaak aku sin Allah, dihilan kaw anak." Tana duun na narupang in manga tau. Laung sin Maryam, "Biya' ini kaanak ku sa' way bana ku." Bukun da isab aku laung niya mababang lipad. Biya' ini kaanak ku. Laung sin Jibril, "Sisiyu pa Allah, apabila magdesisyon." Apabila in Allah magdesisyon, sisiyu. Baluhan. Na, hihinang sin Jibril, nag-uyup lang, pwa. Kata na, kalimatan, hati niya kalima ini, ini dihil kani Maryam, pwa. In hangin yadtu simud na pa tiyan ni Maryam, limagku na. In tiyan ni Maryam, naburus na siya. 9 months, normal. 9 months, timatapuk lang si Maryam kamasipug, mayta' naglaggu' in tiyan niya sa' wayruun usug niya. Hangkan na laung sin Yahudi, nagsina. Nagsina si Maryam. Mayta' nabiyaan naburus yan. 9 months, timatapuk. Allahu Akbar. Ha, timatapuk si Maryam. Amu yadtu in sabab, in suspik sin Yahudi, sabab pa liyaanat sin Allah, suspik nila si Maryam sa' nagsina. Allahu Akbar. Hangkan na in pagsuspik. Tumtuman niyu tuud. Pagsuspik sa tau, wala' kiyanaran biya' diin hinang niya. Maskin pa sumbingi lang. Kailangan in hukuman mag-declare sa lubakan in nagsuspik yadtu sa 80 ka lubak. 80. Maskin pa sumbingi lang. Apabila makakita' kaw sa babai, awn suspik kaniya. Ubus, laung mu ini, in aku ini, bukun aku baradsina. Aku ini, iyaayaran ku in awrat ku. Imiyan itu pa sumbingi sa' ini kaw. Baradsina kaw. Kailangan in judge mag-declare, in nagpasumbinga yadtu, kailangan 80 kalubak. Pamilya ku laung niya malisin. Allahu Akbar. In katan anak ku limabay marayaw. Hati niya pasumbingay. Awn piyarungug mu, awn piyarungug mu tau sa, siyuspik mu lang, wala' kuway katarangan niya. Kawaun sin judge yadtu hukuman. Apabila biya' yadtu lang in bichara pasumbingay, kailangan mag-declare in judge sa may lubakan in nagpasumbingay yadtu sa 80 kalubak. Allahu Akbar. O, laung niya saksi' ku tulu. Na nagsaksi' tulu. Laung sin judge, in tulu yaun lubakan da isab sa kawaluan. Kailangan in saksi' upat. Tulu. Na laung sin judge, ilamud lubakan kawaluan in tulu yaun. Allahu Akbar. Yan in hukuman sin agama Islam. Allahu Akbar. Ha? Liyaanat sin Allah in manga Yahudi pasal gisuspik nila hi Maryam sa nagzina, wayruun katarangan nila, wala', suspik lang. Allahu Akbar. Tulu laung sin Allah, mayta' kiyamulkaan ku in manga Yahudi. Nag-attempt sila sa patayun nila hi Isa pasal nagzina. In akida sin Yahudi, hangkan yadtu ma-attempt nila patayun hi Isa, pasal anak zina. Allahu Akbar. Paglubak sin Christian, na simubra na isab, kabukun anak zina, unu, anak sa Ginoo. Na. Allahu Akbar. Allah. Yahudi, anak zina. Christian, anak sin Ginoo. Hisiyu kimugdan? Muslim. Allahu Akbar. Piyanganak hi Isa sa labi miracle. Miracle. Pasal hinang sin Allah, propeta. Allahu Akbar. Hisiyu kimugdan? Muslim. Hangkan na wala' nakalamud sa غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In Yahudi iban Christian, kiyamulkaan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal sin yan manga tindug akida. Kaya, bali laung sin Allah, ha? وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. Bukun yadtu anak zina, ka propeta sin Allah. Allahu Akbar. Okay. وما قتلوه وما صلبوه. Laung sin Allah mismu, Allah, pasal nag-discuss in manga Yahudi. Laung niya napatay natu'. Pasal amu ini nakulung na in hi Isa bin Maryam sa bay niya, way naligtas. Kiyawa' sin Allah in dagbus niya ka ini sulug sa amu ini manga sahaba niya, amu ini manga tau niya. In nasagkaw nila, amu ini tau yadtu, ini sulug in dagbus hi Isa. Hi Isa, بل رفعه الله. Kiyawa' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In dalil, in akida natu', hi Isa dumatung sa akhirul jaman. Laung sin Allah, وما قتلوه, wala' nila nabunu' laung sin Allah. Hisiyu kagarun natu', Yahudi atawa Allah? Allahu Akbar. Misu Allah na mayta', وما قتلوه, wala' nila nabunu'. وما صلبوه, iban wala' nila nakalangtan sa krus. Wala'. ولكن شبه لهم. Malaingkan laung sin Allah, awn hinang namu', manga tau niya, duun ini sulug in dagbus hi Isa, amu yadtu in nasagkaw nila, amu yadtu in piyatay nila, amu yadtu in nakalansang nila sa krus. Kaya, yan na, na way da isab kimugdan in akida sin Yahudi iban Krista. Pasal Yahudi, Christian, na nagtuu sila, namunnal sila sa hi Isa in napatay. Hi Isa in. Allahu Akbar. In kitaniyu, wala'. Na sin kagarun natu', Christian atawa Allah? Mismu Allah na mayta', وما قتلوه, wala' nila napatay. وما صلبوه, iban wala' nila nakalansang sa krus. ولكن شبه لهم. Malaingkan laung sin Allah, awn tau piyaragbus namu' sa dagbus hi. Hangkan yadtu sambil sila nalingug. Sawpama in nasagkaw natu' ini hi Isa. Na hawnu na in manga skirt niya hambuuk, nakapakay na skirt niya hambuuk. Kanalawa'. Allahu Akbar. Apabila naisab, bukun si Isa in nakawa' natu' ini. In question na isab, hawnu na isab si Isa? Sambil bihaun yan, i-discuss sin Yahudi. Malingug sila. Apabila laung niya magkahagad kitaniyu sa in tau ini na si Isa, in napatay natu' iban nakalansa natu' sa krus. In question, hawnu na in amu ini escort niya hambuuk? Nalawa' hawnu na, di' natu' kaingatan. So, upama na isab, bukun si Isa. Escort niya. In question, hawnu na isab si Isa? Sambil bihaun nalingug sila. Maybali' in kitaniyu laung sin Allah, ayaw kamu maglingugay. Kari kamu, kapahatiun ta kamu. وما قتلوه وما صلبوه. Qur'an bichara sin Allah. Wala' nila napatay, wala' nila nakalansang. بل ولكن شبه لهم, malaingkan laung sin Allah, awn piyaragpus ku, amu ini manga tau niya, aragpus hi Isa. Allahu Akbar. In meaning niya, in yadtu, imaku na. Pasal namayta' in laung sin Isa, siyu kaniyu in mabaya' sa isulug iragpus ku, iban ku sa surga'. Ana in manga maas di'. Awn bata'-bata', awn subul, laung niya, "Aku! Ikari mu!" Subul, hangkan na kailangan tuud in subul sa agama Islam. Allahu Akbar. Subul in iman ku, okay na laung niya, matay aku laung niya. Basta laung niya, dipinsa kani Isa. Allahu Akbar. Subul in timabuk. Allahu Akbar. Hangkan na in manga kasubulan patut ta mag-proud sila ha agama Islam. Lamud sa manga kasubulan in dimipinsa sa Nabi Isa. Sambil manga amu ini tau, in katan manga Muslim pag-i-salvage, sumbayun, siyu na isab in nakakaya tumindug manga kasubulan. Suratul Kahfi. Suratul Kahfi. In Muslim yan, in presidente, si Dukianos, katan-katan maglapas sa la ilaha illallah, salvage. Salvage. Kailangan Amahan, sa Anak, sa Espiritu. Siyu laung niya, di' magpahitayan, di' magpamung, salvage. Laung sin manga kasubulan, critical ini. Allahu Akbar. Di' pwede ibin natin la ilaha illallah. Pitu kasulag manga kasubulan, wala' sila naghati. Kailangan laung niya, tumapuk kitaniyu, supaya di' kitaniyu ma-salvage. Dayn sa amin ini mag-surrender kitaniyu. Tumapuk! Na, wayruun pikilan nila, yata ba na hambuuk bud, awn dulungag. Na duun sila nagkita'-kita' na sa wala' sila naghati ay. In kada isa, guilty siya. Mari, mari, dugaing akal ini, iban ku ini. Ampa sila naghati sa hambuuk in kahanda, ini tapuk in la ilaha illallah. Allahu Akbar. Ampa sila naghati, in kaulu ragi, pitu sila, ikawalu in iru yadtu, nagjaga kanila. Pila sila duun, na-standby sa Kahfi? 390 years. 309 years. 309 years. Standby, ha? Malaingkan, dugaing in pagparihala sin Allah kanila. Allahu Akbar. Dugaing. Exclusive in inidihil sin Allah kanila a pagparihala. 300 years, wala' na jagjag in baran. Buhi'. Allahu Akbar. Hangkan itu pagbati nila. Na siyempre, in kailangan mamainit, mamisapan. Ana laung niya, bukun in nakaun in narakuy niya sina tiyu'-tiyu', mamikasapan. Allahu Akbar. أزكى طعاما. Pamika madtu sa guwa, pinakabaraya pa supaya kita makakaugal. Liyaul kita, nakatug kitaniyu, hangka adlaw atawa tunga' adlaw, 300 years. Yadtu na namina pagbayad niya. Malugay na sin ini. Way na di' na matabuk. Allahu Akbar. Dugay na sin. Allahu Akbar. Duun kaingatan in, amu yadtu in manga kasubulan. Kasubulan, pitya, laung sin Allah. Pitya, manga kasubulan. Allahu Akbar. Hangkan ikaw man, in sign sin kiyaulungan sin Allah, mataud manga kasubulan mag-ibadat. Sign na kiyaulungan sin Allah. Apabila na isab in manga kawman kawayruun subul, na hapit na matay manga malaas. Biya' kitaniyu manga malaas, di' na kaunun sin akal umabut in umul natu' sa 20 years. Apabila way subu, hisiyu na in magsambahayang? Hisiyu na in makasunud kātu'niyu? Hangkan alhamdulillah, dakula' pagsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in kawman natu', agun-agun mas mataud hisubu magsambahayang kātu'niyu. Unu yan? Sign, kabarakat sin pagjamaa natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.